bát ni lưng ngay ni praka rana kim bát nang som lạc yok bát tân tân nia tho chim mùi lục ru tham mê cha bụt vung đầy bì sọc bắn rộp bò pra bát sàn tì kô sol kỳ kho tì bầm pì mọc chạp sai chun chia sàn đạp đội tò tàu bát som chim rượp xuống lục ru bát som chim rượp xuống tên bát sọc bắn tì bầm pì ông pì sky cho chọn nó ta đôi mày đâu tên อ๋อบาดสมอนุโมทนาเด้นะจมปูสิกรัยนี้พระฤาจีตรงพระสบันเคยมีบรรอังกุยในเลยปังให้วิ่งខ្សែវិញខ្សែចឹងទៅវិញទៅវិញទៅបានទៅក៏បោះខ្សែនឹងទៅខាងក្រោមយ៉ាងណាទេណាបាទដល់តែបោះទៅមានឆ្កែចចោមេឆ្កែចចោនឹងវាខំស៊ីណែ คำคำสิกษาเจนน่ะสายได้บรอนั้นวิ่งให้บอเตยให้บรอนั้นก็อัดบานดังคำเรียนเมฆกายจะเจาะนั้นมาคำสิกษาได้ครูบานวิ่งนั่นได้นี่คือท่าที่สุบันตีปรำปีนะเจนน่ะประมาณเองบาดท้ายสุบันเนี่ยประสมาสามปุตรงเชียกอกับยังไม่เท่าได้เจนบาดสาธุเจนจมพัวสิกรัยนี่คือเปรียบเหมือนเพียบรองตรงตราสัมได้ ชายดอสไรเจนนะเจียกาบอสไรเจียกอนังทานเนียกาอนาคตได้มันเมียนสิกได้ไทยอันไรไอ้ดอเปรียจีได้เจียประชาครองสาวไทยนั่งเต้จังนะเจนนะน้องเนียกาอนาคตได้เมียนกาอันดอระเทียนเตยเนยพัวบอสับรอหรือท่าอะไรอย่าทัวนึงจังนะเจนนะปีเนี้ยวินัยอ๋อจังเต้เมียนสมัยกาหนึ่งคือ บารอได้เก็บฟาร์มไอเมียนกาประกอบมกรบเฟอร์สไรจิงกาจำนวนจุนไพรไอจังเตอร์บานตรับสมบัติโยมาไอเทระเยียเจเนียเมียนกาปกปิดอักเคราะห์ดาวิมิชาจาระนั่นเจ้าน่ะโยกตรับสมบัติบอสฟาร์มไอหนึ่งเตอร์ปกปิดเฟอร์ในอำเภออักเคราะห์คือท่าประดับตะไตเรียงกายดาตามเพลย์ขนาดจังเตอร์ให้เตอร์ใส่กบหนึ่งบารอได้เต้ปกปิดปกปิดเข้า น้องบารอดเตยนั่นคือบ้านไอ้ท่าขบวัดฟาร์มไอ้ไอ้จังแต่พี่จะเปี้ยนะเจ้าน่ะเจ้าแต่โยกพร้อมนี่พร้อมนู้นไอ้ตามใดใดจะอาริใดเป็นจัดอย่างอัดเนียนกระรุกเนตีระบอกลวนนั่งเจียบเฮียเยสมอตรังจมุยฟาร์มไอ้อัดเต้วันใต้โยกตรับสมบัติระบอกฟาร์มไอ้ได้ความสบายระบานมาหนึ่งไอ้ฟาร์มไอ้นั่นก็เหมือนไอ้ตั้มไอ้หนึ่งใกล้ใครดอสไลไอ้บ้านเลยโดยเจียเนี่ยได้เป็นใครนั่นคือดูคือท่าเวียนเหมือนบ้านดังถัดใกล้จะเจาะนั่งเรีย เรียงเตรียมใส่เองจังนะเจ้านะเมย์ใช้จะเจาะหนึ่งนี่คือเจ้าการสำแดงดออันไรเจ้านะอันไรดอยกุศลทัวอันไรดอยเซลทัวน้องสมัยการอนาคตตามแบบพระองค์ตรงการสำแดงแบบไทยหนึ่งจังนะเจ้านะนี่คือท่าที่ดำนอสไรขนมสับบันตีปรำปียังซ้อมสอบจังนะเจ้านะบ่าสมลูกบอลบานเชียมสาธุ ขนมกาได้สลัดก็ตรุสลัดโดยอำนาจกาเมสมิชาจาระจงปัวกาเมสมิชาจาระบ่อคือเปิดเข้าขนมสตรีต่างหลายบาดเมียนบดรือเพริเยระบ่อนเนตเตจดามรังกันไลนี้ก็ยังบาดบานยลหายเจ้ากาเมสมิชาจาระบ่อสตรีวิ่งตาโดยมันได้เติร์ลกรู้อ๋อบาดรังกันไลนี้คือเข้าขี้เจ้านะ กาเมสุมิชาจาระบรอโดยกองเมนประสาจังไงเจ้านะปัญไตกาเมสุมิชาจาระรบสตรีเวนุคือในตรองเพชรไรในใจจอมมังจังไงเจ้านะคือขบวัดฟาร์มัยหนึ่งไอ้เตยสลายบรอดเตยเตยปุบปิดในกาเมสุมิชาจาระนั้นคือจะมุ่ยนั้นบรอดเตยจังไงเจ้านะบรอดนากระได้ ยังไม่ก็ได้จังไงเจ้านะสมัยแต่จะมุ่ยสัตย์ชาเนื้อก็ได้คือจะกาเมสุมิชาจาระเอาไว้แต่เมียนกาปุบปิดจังคือขบวัดปะได้ยังเจ้านะผัดปะได้หาดผัดปะได้จังคือจะกาเมสุมิชาจาระรบสตรีจังหรือใช้กาเมสุมิชาจาระรบสตรีคือในตรังได้เมียนปะได้ให้ขบวัดปะได้ผัดปะได้นั่นเองมาเตลูบเลี้ยสลายบรอดเตยยังไม่ก็ได้จังส่งกับบ้องอันเชียนเจ้านะสาธุ ตามกาปิจารณาตามทอตอบครบเต้าว่าเท่าใดนำเอาสวรรค์ขนมโลกนี้เมียนจารณ์นะลูกรู้มันเม้นจมพัวแต่ตัวร้ายหรือก็กัญชาอภิญโนลอยเม้นได้ลูกรู้อ้าวบ่า
chúng tôi riêng sầu phận này khăng chương năng cho tiến cho nó đây hôm nay mẹ tệ cứ gì đây sầu phận năng cứ về sầu phận năng chiết sầu phận năng vây sầu phận năng liệp là ca lại chị đang sắp khóc sầu phận cho nó cho nó bà đôi chân xôm lục ru meta chui sầm đầy prap ông pi năm đây sầm rập bản sao đâu dịch đây sầu phận cứ mẹ tệ này tam ca cù phong tiền mà xôm anh một thằng đi đòi lục bóng cho nó chúng tôi ສະໄກໃນព្រះດໍາເນີນພະພິອະອົງຕ້ອງຕາສໍາແດງອັມປີສະຕະນະເດນະໄດ້ຊິທໍາມັນສາບໃນເມຕະຄືສະໄກໄດ້ສະຫວັງນັ້ນໂດຍຊິການໄດ້ພະອົງຕ້ອງສໍາແດງປາບອັມປີເລື່ອງສະບັນຕີ 7 ໃຫ້ត្រាប់សម្បត្តិនៅក្នុងផ្ទះនឹងមិនសល់ទេសំបីតែស្រូវស្រូវសម្រាប់យកទៅព្រោះទៅធ្វើជាពូជណាណាស្អាយខាមស្អាយអីនឹងហើយក៏ដោយក៏នៅតែយកទៅដើម្បីថាលក់ដូរឬក៏ធ្វើនំស៊ីចាយសបាយអីបរិហិនប្រហោចសបាយជាមួយបរោះអីដតីអីចឹងទៅអានឹងវាចូលសវឹងទាំងអស់អាផឹកស្រានោះក៏វាសវឹងម្យ៉ាងហើយប៉ុន្តែសវឹងក្រៃលេងអំពីនឹងទៅទៀតនោះគឺការដែលស្រវឹងនិងការដែលមានវ័យណាអានៅខ្លួនឯងនៅក្មេងមានរូប ពោះស្អាតបាតអីចឹងទៅវាកើតទៅជាសេចក្តីស្រវឹងព្រោះតែការមិនមានសតិចឹងហ្នឹងណាបាទស្រវឹងនឹងត្រាប់សម្បត្តិស្រវឹងនឹងលៀបនឹងយោអីហ្នឹងព្រោះតែការមិនមានសតិហ្នឹងដែរដូច្នេះបានជាព្រះដែលមានរូបភាពព្រះអង្គទ្រង់ការសម្ដែងមហាសតិប្រធានសោតណាទេណាគឺមានកាយានុបស្សនាសតិប្រធានជាដើមនឹងឯងគឺសតិរលឹកឃើញនៅកាយទេណាឃើញច្បាស់នៅកាយក្នុងកាយនឹងឯងបានទៅជា วิปัสสนาญาณได้ให้ថាការដែលត្រូវឃើញច្បាស់ទេណាព្រោះសតិរលឹកត្រង់លក្ខណៈនៃកាយកាយក្នុងកាយនឹងគឺថាសភាពនៃធាតុដីធាតុទឹកធាតុភ្លើងធាតុខ្យល់នឹងវាអត់មានស្អីជាសារៈសំខាន់ជាខ្លួនយើងទេបាទហើយឃើញសភាពនៃសភាវៈធัวដែលមានការមិនទៀងជាទុកនិងមិនមែនជាទូខ្លួនឲ្យបានច្បាស់ นี่คือถ้าจะทำกุมจัดบ้องในสิ่งใดสวรรค์จังไรเจ้าน่ะปู่กายจังไรได้เวทไปจุ่มรวมคณีตั้งปีสอรมจ่อทำไมสบายหรือก็อาวัยวะโดยทำกบาลมกบัดใดเชิงไอ้สับครุบแต่ต่างอ้อนั่งโดยการได้เหมือนเมียนสเตดังก็เวทเตยเจียสับกุลตูครวนจังไรให้ก็สวรรค์สบายเรียเรียเลือกต่ำกลางตัวตรงในปัญญาคันนั่งจังเตยถ้าจะตูครวนเองโดยสับครุบโดยฉะนั้นเบอร์เมียนสเตระลึกดังสเพียบเป็ดในกาย คือนังเคยจะบ้าท่าเวอัดเมียนไอ้เจียตูครูนยังเตนิกเวียบันฟามในสิ่งใดสวังนั่งบานเฮยจังเตเวียเคยแต่เจียเทียดเริงเริงเจียเทียดใดไอ้จังเตเวียเมียนครูนยังไอ้ใดนั่งหรือก็โดยเจียกระไรกระไรเวียเมียนเจียครูนยังไอ้เตโจนั่งหรือก็สับเพียบตั้งกับรากโยไอ้จังเวียเมียนตรัมแต่เวียโยเทียดชอลนะฮะเวียเมียนเจียครูนยังไอ้เตจังขนมจังกระไรก็เวียครอนในเจียเทียดนั่งแต่มียาง นั่งหรือก็โดยเฉพาะขนมกาได้เติมศึกษาเลขาในเวทเนียจะได้สบายจะได้ดีได้ไอ้นั้นคือเวมันเมนจะตัวครูนเยอะไงนะเติมเครื่องชิบมาโดยปัญญาเติมเจเวทเนียนุปัสสนาสติปัฏฐานนั่งให้คือจะทำให้เจน่ะดัมเบย์นั่งกุมจับบ้องนึกสิ่งใดสวรรค์โดยสอบครุบจังอ๋อคือเติมกุมจับบ้องโดยการเมียนสติสามไปเจียเนี่ยนั่งเองสติขณะสติปัฏฐานเมียนการประพฤติดัมเบย์เจียการกุมจับบ้องนึกสิ่งใดสวรรค์นี้บานสะเสร็จนะเอาไอ้แต่เมียนการประกอบ ในขนมหนึ่งแรงคือการอบรมจำรานสติคือสติจำรานสติโดยเมียนอุปการะเมียนไปใช้อัมพีกาสนับประท้วขนมประพุทธศาสนาบานโยโจจัดนะเจนน่ะจะได้สบายดีได้นั่งสับโลกนั่งเมียนจะได้สวังนาสวังหาดูจะทาเวียนเมียนสาระคลำซาสำคัญตามเป็ดกาได้ยื่นคำสบายตั้งอัมพีปรึกมาดอลละเงียจะได้หอยจังนะเจนน่ะเวอร์เรียนบัตรหายอ๋อเตยครุเปเวียนเมียนบานเทเทในเอง มาหายวิอาดัมเบย์นอมเอาเนื้อสิ่งใดตกสิ่งใดกงวอสิ่งใดลุ่มบ้าปลัวกาปรัชนาเตยกาจ้องบ้านปันไทยมาเทียบโดยสับครุบจังอ๋อหายเจี๊ยบไปใส่ยังเตยเคยท่าเราบ้านาได้ยืนเหมือนบ้านเพื่อเอาเดียกาเตะนั่งวิจะทำไอเจี๊ยบเตยท่าเจน่ะสิ่งใดสบายคือกาซอยเนื้ออารมณ์เจี๊ยบสับนั่นคือจิตเละขณะในเวทเนียขันเวทเนียเจี๊ยบสักเจี๊ยบเราบ้านองโลกนี่วิจิวัดนะวิมันแม่นเจี๊ยบเพื่อไอกาเตะเหมือนกู้ยืนตื้อสวังสบายงุบงลไอขนมเราบ้านถ
nhóm nơi ở đây giờ mẹ ông phẩm bấy ta mà giờ đây giờ tập tham đi pasana rồi có sập hiệp đây sập hiệp vẽ từng lái đôi chỉ phụ chặt nâng có cua đo ca đầm bấy miên sợi tệ rồi lực đằng sập khớp đằng ó để miên bị thay chặt đằng nơi ở rắm
tam phía tiếng phổ mùi này vì ọt mên chả tu luôn dân tệ còn đây chỉ cách rồi bỏ chất để phơi cách khơi cứ tiệt sản nạ cách những trạng hậu bình nhiên vì mình mên chỉ dân ấy từ cua sổ băng ấy nâng rụp nâng thế nào bởi dân bàn khơi tới là nâng dân chơi thật trị o sợ bài tới cho bao vì mình mên dân bàn khơi xóm còn đây chất khơi hơi có rồi luật bắt o rồi liên tới vì mên nơi ấy chỉ tu luôn dân cua nâng trị o rụp nâng có vì nè bắt o tới đây đồng nào chỉ vết dân nâng cứ ta ơ tờ rụp sẽ đầy xlam nâng mà chết nâng vì mình ban đầm bây nơi chỉ mùi nâng rụp xùm lên khẩn rốt hoặc thập tệ thế chất lư cô về mình men chơi dân hơn chắc ba dân sẽ tệ mà sẽ tệ thán nữa thế nè hay là chất ta nụ pasana sẽ tệ thán chất thông khẩn chất đăng rồi chất đăng thoát thập bẹ chất nực kết đăng rương ấy chẳng ó còn đây chưa vì thầy chất cao lan cái tạm vì thầy chất nâng cao lan cho tu nhiều tại nhiều ní đòi bò làm mặt nữa thế nè nhiều rùa sầm lên khẩn rồi thoát thập bẹ thầm mè rầm nâng đòi chất để cao lan nâng cho tu nữa nhiều bò làm mặt nâng bàn tay bờ miên sẽ tệ là lực đăng bám cứ thả chất đây là tua phiêu nâng chìa mùi khi nâng sẽ tệ sang bởi chìa nhẹ nâng chìa ca là ó ná thương cho bác thả vì mình mên chìa tua luôn dân thế nếu bê đại dân ta tua tiên đầm nê mình để anh ọt lụa nâng mau phía ấy mau phía rồi vô ta tua phiêu nâng ta tua phiêu rụp xùm lê như rứ cò rương rao chẳng lái đau dầm ná chất ca là ngực cực nâng chẳng ạ đăng nơ ả rộm nâng chẳng tay ní cứ con đây chìa chất bằng đầu ảnh vì mình ấy chìa dân bạn đăng nơ ả rộm hay nâng buộc thua đằng lại trên trên tiền chẳng đòi sập cột chẳng ớn thế nè dùng bay cái nâng coi chỉ thầm mẹ về tình yêu nâng coi chỉ thầm mẹ chất nâng coi chỉ thầm mẹ hay nâng bò làm mắt là thua đằng lại trên tiền chẳng ớn co nâng nóng thầm mẹ nâng ảnh sẽ tệ rồi lật bán từ chỉ thầm mẹ nộp sơn na sẽ tệ bật hàn dùng bay đôi chỉ ni và nạ bắp kẹ nâng nóng thầm mẹ nộp sơn na tệ phán ca mà chăn tệ nến sẽ gây pin chất cái nóng rụp sầm lên trên đôi pha thập tệ sẽ tệ rồi lật bán đại tả vì mình men chỉ dơn thế để pin chất ni ni chỉ lệ cả nạ ni sẽ phê vẽ mà vàng vì trời o nâng chùm nay ở hà rồi bảo vệ đôi chìa rụp xùm lên trên đô phát thập vẹt thông bà đá sẽ phía vẹt thua nâng đôi mà nữ dương trời bò được phục bài tức rư thả đàm chơ rùa ban đời xa miên chi chiết miên tức ấy chân rư đôi chìa dân chi làm mà tô ấy trời chạ sang ấy giang na thông bà đá ca mà chăn tiện nâng về miên chùm nay rồi bảo vệ cứ rụp xùm lên trên đô phát thập vẹt đôi chân ấy sẽ tệ rồi lực bán bà nhà khương cho bà thả thì đây bình chất khả năng và thọ cam nâng về con đây chia sẻ phía vẹn bất mở bài chân tư khả năng lộn nếu mình mới chỉ dừng tệ rồng ngọc sẽ cài dạ thực thể thì đây bà cam sẽ phía vẹn thua thay chỉ tụt luôn đòi tập rốt nó chân á sẽ tại bà tham buôn nâng bà tư đầm bay ở đây giờ mẹ ông bầm bấy lia sẽ đây sẽ vắng đắt chia sẻ mùi chết bán khơi nửa bình đi biên đai chia bà rong mà sọc sáng ngọc mình nằm mong nơi sẽ đây của vô rưu sẽ đây cả hai đòi bà ca sập rốt chân để cho nên xôm lục bong bàn chiếm thế nát xôm ăn mồi tận nhiệt thế nát bà sa thủ ta như tham xâm lấp bản sáp nâu xích đầy cầu vắng tam đại lục lưu sầm đầy mộng nấy khơi tha dân chụp Phật bồ tát sanh cua tài prakom nâu tham nô cứ xích đầy phía diêm chấm ran nâu sẽ tệ bát than bốn tam đại lục lưu bàn sầm đầy chỉ riêng rồi phê một cái đôi chia ông bành mình này đấy cứ tha ca lẽ bong cái này đại chia sầm mồi chết tôi tài lục bát ra miến sau ta bát mẹ chạy đầm ta đại chia sầm mồi chết bán thì đây thà mình đại tới lục rú à sầm mồi chết nữa cứ ban đây thà nòng ca để lẽ bạch nơi kỳ lệ nữa mà prom chỉ mùi kia nâng ở đây giờ mẹ nâng hết rồi nè miến sau ta bát mẹ chạy đầm nâng thấy đại ni sầm khăn rơi vô nước trời vô nấu cứ thà kỳ lệ ná đây là đây giờ mẹ lẽ bàn hơi vì mình tập lập cao vinh cứ thao việc đánh rứ lẽ ăn đủ say á thế nè cứ thao mình đại tập lập cao vinh đầm bay ở đây giờ mẹ cao lơ pì pì lẽ về tiền ấy ở đây chẳng ban chuyện đâu chỉ sao ta bắt đầm mẹ nông trang xa rồi vật ấy cứ cao từ mặt đòn ấy chẳng ấy thế nè kỳ lệ để lẽ bàn hơi nó mình ban tập lập cao nội vinh thế ní cứ thao chỉ cả lẽ đòi sự một chệt hay về đòi dân lẽ đòi xe đòi ấy mình tập lập sạch ấy chẳng về vì nơi ở trên trần na là bây giờ làm sạch những miền to thời tiết rồi về ở tận đằng về ở tận đại rừng thế này đó, những tiến lia băng thì đây cầm nang chẳng hay lia hay vẫn tới về ở tận đại rừng về nơi cầm nang ngày cào thì anh nói ban đây là về mình toàn bắt chia sớm một chè chẳng chẳng xong được băng ban chìa bà thà thôi nhóm bàn chìa bà hai tiến được quân mình cha năng nhân nhôm cho Phật bảo sạch chẳng ó bài thứ hai chìa bàn chìa đài bà có vẫn tay nhóm ngồi trăng đi bàn tay tiết lục rú để không áp bị thấm tâm đại anh thà chiên lục quật đã tá bồ câu trâu chấm ran chiên sấn tập bàn lục quật đã cả láng rồi có giang đôi này đấy lục rú nè sẽ đây trăng đấy mình men chia ca trâu tư chấm ran và thò mà chiên tụ thì chia chiên đại chia rupa và chia ra rupa và chia ra ấy sân lúc đấy nó thế nào ba vận tay để thà chia chiên lục quật đã này đôi hôm nay thà miền cá đập nơi kỳ lệ giống như thế nào đòi hôm nay lô quật ra rứ tha lô quật ra này ấy
miền prehni tiền năng ấy chi à rầm sầm lăng yộc nơi à rầm cứ prehni tiền bàn à để chiên lâu quật ra à vấn đề miền và thăm để chiên tụ thì dễ chiên tạ thì dễ chiên chặt tạ để chiên pa nhà mạng chiên ấy chẳng có mau ông ti ca để ban sầm lăng nơi rupa và chia ra à rupa và chia ra ông ti hàng đầm chẳng đấy chưa nè đòi từ tây ban sầm lăng chiên đại chỉ lục thầy chẳng hỡi chiên nó có nơi chi à rầm là vipassana ổ bạn đi say miến cá, xem lại bắt thom mà chiên ấy chẳng sân đá, chỉ rùa pa và chả rã nữa thế nè. Còn tới đó từ ổ bạn đi say này thì pa sơn à miến pi cha rồi nè, khơi chết nâng chết được sắc đây, chỉ bắt thom mà chiên, chỉ đào nâng chẳng tới. Ban xem lại sao ta bắt tầm nữa, còn nơi không bắt thom mà chiên, chỉ lâu quật rã, chẳng thế nè. Rứa thà ban xem lại tụ thì dễ chiên, tạ thì dễ chiên ấy chẳng tới. Pi cha rồi nè, tụ thì dễ chiên, tạ thì dễ chiên, khơi đôi anh ấy chẳng tục hang là tá, ban. Xem lại sao ta bắt tầm mẹ, sao ta bắt tầm phòa ấy có khăn ông tụ thì dễ chiến rư tạ thì dễ chiến chẳng tầy. Quân tay tha ba mình bàn xem lại chiến chỉ rupa và chả rã, rupa và chả rã ấy tế đôi chỉ ủ ba sĩ ca vì xa kha. À nà thạ bên này cả sĩ thay, ủ ba sĩ ca của chút tờ ra xa ma và đây ấy sọc rụp nâng trên á. Cứ lô bàn xem lại chiến lô cột rã, tay mà đòn chẳng tới đôi mình bàn xem lại rupa và chả rã, rupa và chả rã ấy tế chẳng. Chỉ ca chuyện đây cho bác lúa cứ thả cao dùm tí bệ hạ rây dựa bà quân nâng sạp tới bà đệ xâm thị khăn ông tê và lột đầy chỉ ca mà phục. Nâng chỉ ca xâm đây nhờ khơi thả lột mình ban xâm ra chiến, miền bà thông mà chiến, đầy chỉ rupa và chả rã, rupa và chả rã ấy tê. Bà xân chỉ lột ban xâm ra rupa và chả rã, nó lột cho ca prung mà lột bà thầy, chẳng hết chứ ná. Vì chúng ta khơi thả ca đầy lột ban xâm ra mẹ phò nâng. Mình bàn ả sài miên bà thông mà chiên tụ thì dịa chiên phong tề. Tại lâu quật ra miên ốc bạn đi xa dòng tì vipassana sật. Chẳng á, ả bàn xâm ràng chẳng xung là bọn bàn chiên. Dạ thô. Bà lâu quật ra chất đòi bức đá sài sập bàn. Bà đòi tầng khác miên trầm bầy bàn nọc mình chẳng được lâu á. Bàn chẳng hết kênh ả bị phóng lúc xâm ràng chẳng. Bà cứ mẹ buôn phọt buồn. Nhóm xung chùm điệp xua lục lưu thà. Bởi hà lý dạ bục cốl, đây mình bàn xâm rạch chiên rupa vay chả rạ. Rưu có thà rupa vay chả rạ. Thế nó ta mẹ phò rồi bỏ lúc đài cạt lăng nó rộp chiên lúc cột rạ khăn ông lúc cột rạ sai sập nụ đài rửa tế. Xôm lúc rù mẹ ta chui bầm lưu chạy tiền phong tiền. Bà nhà hà này chứ đấy nè, nơi khăn ông bà bị thòm. Cứ thà chùm phô mẹ buồn phò buồn ý lúc rộp đòi thằng khai mất thế ná. คือโลกระจัดผมใบวันที่ได้สังขารนี่คือสังขารปีไซสับหนึ่งเมาหนึ่งไออย่างนั้นเลยนะไอ้บาดอยปุสดาเต้คือแม่บุญพอบุญได้สังขารหนึ่งไอ้โยเตกุลหนึ่งเชียนปรามผมใบปรามดองนั่นเลยนะเชียนปรามนั่นคือปฐมเชียนตุติเยเชียนตัติเยเชียนจตุติเชียนปัญญามเชียนนั่นคือทำแม่บุญพอบุญนั่นเวียการบางครุกเชียนดังปรามนั่นเวียเต้เจี๋ยโลกระจัดไซสับมาไอ้กบองมีนมาซาซูนไหมยังปีเปรฮาเรียบกุ้งได้มันบานสำราญรูปาวัจระอรูปาวัจระจังก็เจนะจังโดยเจียวบาสิกาวิสาคาไอ้ได้บานเลยโยมับเพื่อเจียวเตหอรื้อรื้อปันตายมีนอุบาสิกาชราอันเตี้ยอุบาสอกชราอันเตี้ยเจนะได้มันบานสำราญในรูปาวัจระอรูปาวัจระไอ้เต้แต่เมียพอระบอโลกนู้รับเจียเชียนโลกกตระได้หรือเต้ในขนมใส่เสร็จหนึ่งจังก็เจนะตรังสิกรนี้ยังกับใบหนังบานพิจารณาถามเนื้อเปได้แม่ถ้าจัดพอเลยจัดการล้างเวมันเมนการจัดแต่ไอ้เจเดตรเมียนเจแต่สักทองให้จังไงเจนะทำแบบนั้นเจแต่สักได้การล้างจีมุยหนังโลกตระนั้นเวตรเมียนเชียงสามสไปเนี่ยเรียนอภิธรรมนั้นโลกเชียร์ไปไอ้เนื้อขนมบรรดาเจแต่สักต่างหลายนั้นเวเมียนเจแต่สักได้เจตัวเชียนนั่งให้โดยเจวิตกะวิจาระไปเตะจังไงเจนะเฝ้ามโนสเวตเนียไอ้หนังไอ้กะกะตาหนังนั้นเบี้ยเชี่ยองเชียนนั่งไห้จังไงเจนะไอ้องเชียนนั่งก็จะโลกตระนั่งได้จังไอ้เบี้ยเตยขี้นี่นั่งองระบบทำไอ้เชียนได้จะโลกตระนั่งก็ปรามจังโดยฉะนั้นก็จะเชียนโลกตระนั่งได้ยังหายบ้านท่าเชี่ยปะทำไอ้เชียนนั่งไอ้ปีโปรเวียเมียนวิตกะวิจาระเหมือนบานเลี้ยวิตกะเตยจะตุดีเชียนไอ้อัตเต้คือเวียเมียนวิตกะวิจาระให้ปีโปรท่าขนมกาได้บานสำราญอย่างนี้มันอาจจำใบเลี้ยวิจิกะวิจาระไอ้เด้ปลัวอดเมียนรูปาวิจาระรูปาวิจาระไอ้เจ็บบานอังปีขังดาวไม่อดเด้เจนนะบานให้แต่ปฐมไอเชียนหนึ่งบานปั้นตายมันเมียนปฐมไอเชียนจมปัวปริหารอย่าบกวนนะได้บานสำหรับปฐมไอเชียนรูปาวิจาระเฮยเด้ตรงกันเลยนี่คือกรมเอาจะล้อมนะเจนนะกรมเอาจะล้อมท่าเมื่อพอสัตว์แต่โลกตระเชียนคือเตยจะจมราอันปฐมไอเชียนเจรูปาวิจาระไอ้บานสันมันเมียนเด้มันเมียนเด้
cứ tha bà tham chiên rupa bà chả ban hơi đào tư bà tham chiên lô quật tờ ra anh đứng bên chân hơi chẳng hết thế nát quan tay chùm phua lô nẹ đây mình ban bà tham chiên đây chỉ rupa bà chả nên có lô ai đầm bay ban sầm ra nơi chiên lô quật tờ ra chẳng đẻ hơi có miên ông pram ấy đôi chỉ bà tham chiên miên vị tất cả vị cha ra ấy đi hàng đào tư chẳng ní cứ tha tham bà sa lộc bon su nó có chỉ chiên lô quật tờ ra đằng ảnh chẳng hết thế nát được cho nên cứ tha về khớp ong đôi chỉ bắt thầm mà chiến rập châu là không bắt thầm mà chiến nâng bàn chẳng tới nông ca bảo ha nơi a sở vẽ kỳ lẽ bắt chia sẻ một chết cứ chỉ chiến lô quật rạ tết bạc cọt mình men xê nhầm pi chiến lô quật rạ chất sai sẹp nâng về miền lô quật rạ chất ấy gì nào xê thì thế cứ đau cứ sá cứ trăm tờ sai sẹp bằng ấy tới về miền chất mà đôi mà phê mùi như thế ná ai đây bồng pruin mau chỉ lô quật rạ bồng bay nó cứ bồng pruin thì sai sẹp nâng mau nâng ấy chẳng chẳng xong là bom ăn chiến ta thôi à chẳng chôn một đòn sập bàn thì phẩm bảy bạn ông pì tiền tật cá tiền tật nó đôi mình lấy tiền à chấm po sập bàn này cứ bẻ bẻ chiết truồng sập bàn khơi miên tiền tật thấm nơi nừng khâu phì bẻ bà rong bẻ chữ vàng nừng hay miên tiền tật tội tội tiền chiết nơi chung quanh giống như thế nó trời bàn tay khơi bộ phụ mà hai chôn đằng lại nừng ấy vô ta đòn tật dọc chân năng ấy mà đoan tức chạy nó không tập biên tức thông nắng chạy bình hô hia ấy cứ thả hay là hai phần á có chạy chạy thì không biên thông mùi nắng đòi tập biên tụi tụi nơi chung bình nó cứ ọt miên ở nà chạy xo chẳng ạ trong cái lấy nắng cứ bệnh thả miên bộ phía bà ông trung trạc chìa có nó thế nè rạp thả nia cao ả nà quật tỏ tư không sở máy đai bệnh rìa chìa mình bàn trung nơi thô nó thế nè bàn kênh ở phụ mà hai chôn đằng lại nâng ấy bà có một cổ bò bằng cái này phá là phá thay chơi mơm chơi ấy sắp khúc tầng ớt sơn có sắp khúc dạng ná thì ai đã bàn dụng màu đặc nông khliang bệnh rìa chìa dạng mà lo hãy bộ phụ mà chuẩn nâng khlạc khlạc ẩm nạc bệnh rìa chìa nâng còn nông khlia thơ sơn thương có thơ ấy chạy tờ dụng màu đặc nông chứng rốc bệnh khliang này bệnh rìa chìa nâng hay đòi tờ chứng rốc luôn ánh ớt miên sát tê xa chẳng hết tiền á và chứng rốc luôn ánh đôi chìa tiền tờ tê chung bình chẳng và ai tiền thông mùi nâng đôi chìa chứng rốc liêng rồi bỏ phê rê chìa chẳng nếu cứ tha chìa thực đây đọc sài chìa có đại bệnh sản mà xàm phút và ông trung trang nơi khả năng sụp bệnh phê rê chìa tì phẩm bấy á tiền á và xa thủ và đòi chìa xâm lùa chung còi nít đợt nhầm bát được hơi thở có sao là thọ đã trâu chậm ran lớn đợt cả sẹp cục sập rò từ thà tôi tại có sao khăn ông về nốt bàn chậm ran từ mình bàn từ chụp đường rào ở đó tam đôi từ đây chia vô sập mềm tới lúc đó bàn chẳng ai chơi đi về chơi ca chậm ran có sao là thua đầm bay ru chậm đó hầm pi chơi đây tục tục nông vật ở sáng sáng đấy nè bà có phần tái nhầm xong chậm được thua lúc đó trăng này bản tách tam thọ sầm đại thà mình miền khôn và đôi chân ấy ta miền nẹ nà tấu xếp cục sập đó khôn dân ở miền tây nông bản sầm lục lưu chui bầm phư bình dồi ẩm pi nà ta ní ở bản nhom bậc cao na nâng nhận nhom dục bồ đề bồ tát tiếng ở bản vô chưa phong tiền bà sầm anh em ngồi tận ý thế nè khôn ông sẽ đây ní cứ bởi dân ba bảy nhập chính đời ca ở rồng sẽ bật hán vì ở miền sát bậc cô tu luôn đây ở những vị con đại chỉ ca san làm mót từ lâu rùa bờ thua đằng nề mà thua đằng hời đối với này khăn ông ca để sai cụm nâng sập bờ đó đo dòng này cọ so là thổ sập thua sập bờ ấy chẳng tới tên á cứ cá bộ bớt tam thua bờ sập bờ đó những vị chỉ riêng cọ so là thổ đôi chỉ riêng từ sai cụm nâng chuẩn pia lên chẳng đo dòng này chỉ đây pin chết nâng thua bờ bậc cô nâng đây miền ca bộ bớt tứ chỉ ăn cọ so là thổ chẳng hết tên á sai cụm nâng chuẩn pia bộ bớt tam thua bờ chuẩn pia chẳng tới nị về nơi tai chia cổ so là thua nâng ạ cổ so là thua bằng năng tệ sạt bậc cua đại tha chuyện nè sài cục nâng cứ về ọt miễn được cho nên bây giờ bà phải nhập trình tới về nơi tai cổ so là thua đại hai tha sạt cục sập ở đó ạ cổ so là thua đại sạt cục nâng chuẩn tỉa chẳng hết thế đó bỏ ra mặt là thua về miền tai cổ so nâng ạ cổ so nâng hai chẳng hết để bỏ ra mặt là thua hay về chia ăn mặt ta hay tiền đôi chia khăn ông ca để sạt cục sập ở đó nâng pô trở lên cổ so là thua đại về tư cao lớn đau dòng nát về miền hai phải chay là bảo hiểm ព្រោះសង្ខារធัวគ្រប់យ៉ាងវាតែមានហេតុមានបច្ច័យរបស់វាបានវាកើតឡើងដូច្នេះគឺថាក្នុងសង្សារវត្តនេះមានការសន្សំក្នុងសណ្ឋានមកមិនដូចគ្នាទេរវាងកុសលនិងអកុសលមនុស្សយើងម្នាក់ម្នាក់ណាទេណាសូម្បីបន់ឲ្យបានកើតមកជាថាសិទ្ធិទាំងពីរនេះអញ្ចឹងទេណាកូនសិទ្ធិទាំងពីរនេះអញ្ចឹងហើយបានធ្វើជាសិទ្ធិតពីឪពុកម្ដាយមកទាំងពីរនេះ
phân tay sẽ thay mùi nâng tự sạp cục nâng chuẩn bìa ba phổ mệt hay sẽ thay mùi tiên nâng tự sạp cục nâng sọc bà rõ thu thà mấy bàn chìa chẳng bờ bọn nằm ở cát màu chìa sẽ thay đôi khỉa rừng lý còn tại bọn đà nằm ở cát màu chìa sẽ thay đôi khỉa mên phân tay chồng bùa úp bình ích dạp cháy nâng về mình mẹ nơi lơ tại bọn nâng mùi tề chẳng hết nè sẽ thay mùi nâng cận miên cổ xoá chìa úp bình ích dạp cháy khả năng máu thua ở quát ban dù là chỗ chất trẻ thả khả nông sắp bà rõ, sắp đạp thua sắp bà rõ, dân tới đau dầm ná cổ xa lưng án chỉ ốp bà ní chỉ dạp cháy ní cổ xa. Được chứ nế, chồng bố sẽ thấy mùi tiết lưng án về miền ạc bà xa chỉ ốp bà ní chỉ dạp cháy ní ạc bà xa lưng màu. Ní chứ ca xâm đại ở khơi thả sắp đột quân nè sạp cục nâng ọt miền tế tay cổ xa là thua nâng ạc bà xa là thua cả láng bố hả xa náy bà cháy rồi bỏ vì. Được chứ này tớp nơi ta chỉ ảnh mặt ta thua ở đây lắm tiền à. Chỉ hôm nay ta đã bảo ông trông ta xâm đánh thả ở sạch cục nâng sọc bảo rõ. Công sạch cục nâng chuồn phía nó. Nếu cứ chỉ ca đã bảo ông trông ta xâm đánh chỉ bảo quân là bình nhạc thái ba tươn. Rùm lực sạch tệ xa mà ở đây dân cục nê nâng ảnh. Tại trong sạch tệ xa mà ở đây ca lạc nó. Viện nơi ta mình mênh dân cả đây nâng tiền. Chẳng hết tiền á. Được chứ này xong lục bọn bàn chiếc nữa không đưa ảnh mặt ta thua nâng bàn chứ bàn loa bánh hà nít xua lõ nữa tiền à đầm bê chìa ca ở dân cam tệ phư phư chắc ba thà rương mình miên khuôn chứ cứ nơi tệ mình miên khuôn tệ tài chẳng hết tiền à bà thù thà bà xa thù xôm ăn mô tình nìa bà mọt xanh tình nìa bà bà tạ ra nạc nhầm bà chờ môi lục rù thăng mẹ cha bột xa bông có xong tạm phê về lìa hỏi